Rétt. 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 Dýrmætur. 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 Fyrirgefa. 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 Hellir. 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 Nema. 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 Ódýr. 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 Fullkomin. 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 Bíddu. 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 Sjönda. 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 Heppin. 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 Rétt. Rétt. Dýrmætur. Dýrmætur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hellir. Hellir. Nema. Nema. Ódýr. Ódýr. Fullkomin. Fullkomin. Bíddu. Bíddu. Sjönda. Sjönda. Heppin. Heppin. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Engin. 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 Hækka. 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 Öðruvísi. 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 Öðruvísi.
Hvað? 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 Vista. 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 Fyrirtæki. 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 Lau. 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 Fjóta. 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 Sprunga. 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 Einu sinni. Einu sinni. Engin. Engin. Hækka. Hækka. Öðruvísi. Öðruvísi. Hvað? Hvað? Vista. Vista. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Lá. Lá. Þjóta. Þjóta. Sprunga. Sprunga. Stemma. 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 Blóð. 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 Ferðast. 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 Lengra. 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 Hræðinlegt. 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 Meiða. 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 Ita. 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 Stöð. Stöð. Stöð.
Stöð. Snirtilegur. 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 Skína. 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 Stemma. Stemma. Blóð. Blóð. Ferðast. Ferðast. Lengra. Lengra. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Meiða. Meiða. Íta. Íta. Stöð. Stöð. Snirtilegur. Snirtilegur. Skína. Skína. Dagsetning. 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 Latur. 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 Draga. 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 Venja. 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 Trúa. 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 Segja. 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 Uppskeru. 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 Hækkaði. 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 Kæru. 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 Þungur. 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 Dagsetning. Dagsetning. Latur. Latur. Draga. Draga.
Venja. Venja. Trúa. Trúa. Segja. Segja. Uppskeru. Uppskeru. Hækkaði. Hækkaði. Kæru. Kæru. Þungur. Þungur. Miðja. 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 Þeirra. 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 Lána. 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 Undirrita. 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 Jarðvegur. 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 Safna. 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 Frægur. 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 Gjöf. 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 Vondur. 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 Gegn. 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 Miðja. Miðja. Þeirra. Þeirra. Lána. Lána. Undirrita. Undirrita. Jarðvegur. Jarðvegur. Safna. Safna. Frægur. Frægur. Gjöf. Gjöf. Vondur. Vondur. Gegn. Gegn. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Rólegur. Tungumál. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skref. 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 Öðlast. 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 Andstæða. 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 Sjötta. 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 Annar. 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 Fljótlega. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Rólegur. Rólegur. Tungumál. Tungumál. Annað hvort. Annað hvort. Skref. Skref. Öðlast. Öðlast. Andstæða. Andstæða. Sjötta. Sjötta. Annar. Annar. Fljótlega. Fljótlega. Skiptast á. Skiptast á. Vinkjarnlegur. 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 Undra. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sandur. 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 Sandur.
Halda. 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 Hugsa. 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 Hillu. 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 Byggja. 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 Móta. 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 Pita. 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 Vinkjartlegur. Vinkjartlegur. Undra. Undra. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sandur. Sandur. Halda. Halda. Hugsa. Hugsa. Hillu. Hillu. Byggja. Byggja. Móta. Móta. Bíta. Bíta. Verða. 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 Útsýni. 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 Starf. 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 Sjúkrabíll. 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 Sársauki. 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 F. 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 Hættulegt. Hættulegt. Hættulegt.
Hættulegt. Mun. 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 Svo. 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 Verða. Verða. Útsýni. Útsýni. Starf. Starf. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Höll. Höll. Sársauki. Sársauki. F. F. Hættulegt. Hættulegt. Mun. Mun. Svo. Svo. Framboð. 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 Ríkur. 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 Hnerra. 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 Vakandi. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Lífið. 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 Líka. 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 Inngangur. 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 Sund. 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 Berg. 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 Framboð. Framboð. Ríkur. Ríkur. Hnerra. Hnerra.
Vakandi. Vakandi. Vegna þess að. Vegna þess að. Lífið. Lífið. Líka. Líka. Inngangur. Inngangur. Sundl. Sundl. Berg. Berg. Jól. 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 Björt. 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 Tár. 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 Viðgerð. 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 Almennt. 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 Blása. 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 Nemandi. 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 Ekkert. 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 Umönnun. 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 Jól. Jól. Sapp. Sapp. Björt. Björt. Tár. Tár. Viðgerð. Viðgerð. Almennt. Almennt. Blása. Blása. Nemandi. Nemandi. Ekkert. Ekkert. Umönnun. Umönnun. Par.
Par. Par. Par. Block. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Útskýra. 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 Saman. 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 Skríða. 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 Inni. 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 Traust. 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 Lauta. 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 Passa. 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 Par. Par. Block. Block. Flýttu þér. Flýttu þér. Útskýra. Útskýra. Saman. Saman. Skríða. Skríða. Inni. Inni. Traust. Traust. Láta. Láta. Passa. Passa. Velja. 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 Eldrús. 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 Fær. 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 Skifta. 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 Skifta.
Efni. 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 Skilja. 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 Olusk. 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 Áætlun. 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 Kolkrabba. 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 Snjallt. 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 Välja. Välja. Eldhús. Eldhús. Fær. Fær. Skipta. Skipta. Efni. Efni. Skilja. Skilja. Olusk. Olusk. Áætlun. Áætlun. Kolkrabba. Kolkrabba. Snjallt. Snjallt. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Dónalegur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Knúsa. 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 Lím. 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 Pinta. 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 Sirkus. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Baðherbergi. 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 Matvöruverslun. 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 Taka eftir. Taka eftir. Dónalegur. Dónalegur. Halda áfram. Halda áfram. Knúsa. Knúsa. Lím. Lím. Binda. Binda. Sirkus. Sirkus. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Baðherbergi. Baðherbergi. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Búast. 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 Peninga. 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 Höfuðverkur. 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 Svangur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Ýmsar. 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 Úti. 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 Bráð. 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 Diskur. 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 Búast. Búast. Peninga. Peninga. Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Svangur. Svangur. Kveikja á. Kveikja á. Ýmsar. Ýmsar. Úti. Úti. Bráð. Bráð. Diskur. Diskur. Keppninni. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Súr. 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 Vandræði. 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 Gróft. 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 Hósti. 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 Manneskja. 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 Nágranni. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Úlfur. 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 Keppninni. Keppninni. Ruggla saman. Ruggla saman. Súr. Súr. Vandræði. Vandræði. Gróft. Gróft. Hósti. Hósti. Manneskja. Manneskja. Nágranni. Nágranni. Hver sem er. Hver sem er. Úlfur. Úlfur. Met.
Met. Met. Met. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Reiður. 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 Lesa. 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 Dagblað. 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 Hvar. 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 En. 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 Daglega. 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 Alltaf. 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 Vísindi. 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 Met. Met. Breiða út. Breiða út. Reiður. Reiður. Lesa. Lesa. Dagblað. Dagblað. Hvar. Hvar. En. En. Daglega. Daglega. Alltaf. Alltaf. Vísindi. Vísindi. Höfuðborg. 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 No. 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 Klæðast. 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 Flugmaður. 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 Flugmaður.
Rífast. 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 Mest. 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 Bíómynd. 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 Flucht. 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 Erfitt. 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 Fjóna. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Nó. Nó. Klæðast. Klæðast. Flugmaður. Flugmaður. Rífast. Rífast. Mest. Mest. Bíómynd. Bíómynd. Flucht. Flucht. Erfitt. Erfitt. Þjóna. Þjóna. Engill. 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 Sleppa. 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 Stykki. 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 Innihalda. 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 Verkfræðingur. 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 Eitthvað. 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 Þyrla. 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 Teikna. Teikna. Teikna.
Teikna. Ferð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Engill. Engill. Sleppa. Sleppa. Stykki. Stykki. Innihalda. Innihalda. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Eitthvað. Eitthvað. Þyrla. Þyrla. Teikna. Teikna. Ferð. Ferð. Nú þegar. Nú þegar. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Áttunda. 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 Myrkur. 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 Kröku. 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 Mikið. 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 Nútíma. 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 Leiðilegur. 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 Finna. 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 Stærð. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Á milli. Á milli. Áttunda. Áttunda.
Myrkur. Myrkur. Kröku. Kröku. Mikið. Mikið. Nútíma. Nútíma. Leiðilegur. Leiðilegur. Finna. Finna. Stærð. Stærð. Bað. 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 Kenna. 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 Nokkrir. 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 Við. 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 Dauður. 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 Vitlaus. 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 Flýja. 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 Mynd. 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 Stutt. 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 Krakki. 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 Bað. Bað. Kenna. Kenna. Nokkrir. Nokkrir. Við. Við. Dauður. Dauður. Vitlaus. Vitlaus. Flýja. Flýja. Mynd. Mynd. Stutt. Stutt. Krakki. Krakki. Sína.
Sína. Sína. Sína. Hátt. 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 Þörf. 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 Afrita. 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 Mikilvægt. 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 Gras. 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 Þótt. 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 Ávar. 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 Sixalkalina. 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 Fitla. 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 Sína. Sína. Hátt. Hátt. Þörf. Þörf. Afrita. Afrita. Mikilvægt. Mikilvægt. Gras. Gras. Þótt. Þótt. Ávar. Ávar. Sixalkalína. Sixalkalína. Fylla. Fylla. Sem. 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 Markaður. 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 Ungur. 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 Höndla. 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 Höndla.
Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sigla. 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 Verð. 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 Magaverkur. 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 Foreldrar. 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 Hringur. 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 Sem. Sem. Markaður. Markaður. Ungur. Ungur. Höndla. Höndla. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sigla. Sigla. Verð. Verð. Magaverkur. Magaverkur. Foreldrar. Foreldrar. Hringur. Hringur. Þorp. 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 Bekknum. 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 Kettlingur. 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 Bæði. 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 Aðeins. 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 Orðabók. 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 Slæmt. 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 Þjófur. Þjófur. Þjófur.
Þjófur. Leifa. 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 Vinna. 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 Þorp. Þorp. Bekknum. Bekknum. Kettlingur. Kettlingur. Bæði. Bæði. Aðeins. Aðeins. Orðabók. Orðabók. Slæmt. Slæmt. Þjófur. Þjófur. Leifa. Leifa. Vinna. Vinna. Læsa. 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 Fela. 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 Tjáu. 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 Neitt. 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 Sölu. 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 Virðast. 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 Setning. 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 Taka. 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 Virðingu. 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 Vekkur. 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 Læsa. Læsa. Fela. Fela. Tjá. Tjá.
Neitt. Neitt. Sölu. Sölu. Byrðast. Byrðast. Setning. Setning. Taka. Taka. Virðingu. Virðingu. Vekkur. Vekkur. Gleyma. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Frumskógur. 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 Duglegir. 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 Hiti. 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 Tvisvar. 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 Sólríka. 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 Hugur. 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 Fjórða. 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 Án. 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 Gleyma. Gleyma. Í kring. Í kring. Frumskógur. Frumskógur. Duglegir. Duglegir. Hiti. Hiti. Tvisvar. Tvisvar. Sólríka. Sólríka. Hugur. Hugur. Fjórða. Fjórða. Án. Án. Rík.
Rick. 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 Klárt. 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 Klóra. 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 Ævintýri. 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 Reglíf. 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 Skáp. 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 Hvers. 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 Gæti. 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 Heimurinn. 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 Útskrifast. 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 Rík. Rík. Klárt. Klárt. Klóra. Klóra. Ævintýri. Ævintýri. Reglíf. Reglíf. Skáp. Skáp. Hvers. Hvers. Gæti. Gæti. Heimurinn. Heimurinn. Útskrifast. Útskrifast. Lína. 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 Nefna. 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 Standa. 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 Bílskur. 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 Bílskur.
Feimin. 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 Munur. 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 Hugrekki. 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 Viss. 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 Klifra. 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 Neita. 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 Lína. Lína. Nefna. Nefna. Standa. Standa. Bílskúr. Bílskúr. Feimin. Feimin. Munur. Munur. Hugrekki. Hugrekki. Viss. Viss. Klifra. Klifra. Neita. Neita. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heyra. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hrættur. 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 Löngun. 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 Segull. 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 Eiga. Eiga. Eiga.
Eiga. Bitur. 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 Vandræðalegur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Heyra. Heyra. Koma með. Koma með. Hér að framan. Hér að framan. Hrættur. Hrættur. Löngun. Löngun. Segull. Segull. Eiga. Eiga. Bitur. Bitur. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Hæð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Strax. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þetta. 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 Augnablik. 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 Betra. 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 Poka. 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 Fingur. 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 Hæð. Hæð. Á bak við. Á bak við. Strax. Strax.
Fara framhjá. Fara framhjá. Búa til. Búa til. Þetta. Þetta. Augnablik. Augnablik. Betra. Betra. Poka. Poka. Fingur. Fingur. Leikhús. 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 Telja. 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 Fljótur. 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 Öld. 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 Ljúfengur. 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 Augljóslega. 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 Fortíð. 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 Ljóð. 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 Sviði. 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 Skipstjóri. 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 Leikhús. Leikhús. Telja. Telja. Fljótur. Fljótur. Öld. Öld. Ljúfengur. Ljúfengur. Augljóslega. Augljóslega. Fortíð. Fortíð. Ljóð. Ljóð. Sviði. Sviði. Skipstjóri. Skipstjóri. Afhýða.
Afida. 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 Neta. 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 Flytja. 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 Gott. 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 Annað. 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 Fyrst. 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 Svepla. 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 Trupla. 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 Takmörk. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Afhýða. Afhýða. Neta. Neta. Flytja. Flytja. Gott. Gott. Annað. Annað. Fyrst. Fyrst. Sveifla. Sveifla. Trufla. Trufla. Takmörk. Takmörk. Koma inn. Koma inn. Vatnið. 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 Kjósa. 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 Kraftaverk. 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 Kastala. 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 Kastala.
Eia. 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 Kartöflu. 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 Verður. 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 Vasaklútur. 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 Himinn. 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 Friður. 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 Vatnið. Vatnið. Kjósa. Kjósa. Kraftaverk. Kraftaverk. Kastala. Kastala. Eia. Eia. Kartöflu. Kartöflu. Verður. Verður. Vasaklútur. Vasaklútur. Himinn. Himinn. Friður. Friður. Vel. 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 Bilen. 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 Vinsamlegast. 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 Brjóta. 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 Slétt. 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 Opinber. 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 Nagli. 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 Síðan. Síðan. Síðan.
Síðan. Heimskur. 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 Sópa. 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 Vel. Vel. Bilun. Bilun. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Brjóta. Brjóta. Slétt. Slétt. Opinber. Opinber. Nagli. Nagli. Síðan. Síðan. Heimskur. Heimskur. Sópa. Sópa. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Þvottahús. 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 Þægilegt. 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 Strönd. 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 Varlega. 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 Tvöfalt. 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 Sofa. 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 Hönnuður. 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 Borð. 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 Greiði. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Þvottahús. Þvottahús. Þægilegt. Þægilegt.
Strand. Strand. Varlega. Varlega. Tvöfalt. Tvöfalt. Sofa. Sofa. Hönnuður. Hönnuður. Borð. Borð. Greiði. Greiði. Bænum. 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 Áhorfendur. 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 Giftast. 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 Hunsa. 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 Kynna. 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 Hlusta. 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 Festa. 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 Íkorna. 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 Háskóli. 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 Meðal. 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 Bænum. Bænum. Áhorfendur. Áhorfendur. Giftast. Giftast. Hunsa. Hunsa. Kynna. Kynna. Hlusta. Hlusta. Festa. Festa. Íkorna. Íkorna. Háskóli. Háskóli. Meðal. Meðal. Hált.
Hált. Hált. Hált. Aldrei. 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 Kasta. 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 Hrópa. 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 Uppáhalds. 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 Sitja. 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 Hata. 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 Oft. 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 Allavega. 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 Sætur. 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 Hált. Hált. Aldrei. Aldrei. Kasta. Kasta. Hrópa. Hrópa. Uppáhalds. Uppáhalds. Sitja. Sitja. Hata. Hata. Oft. Oft. Allavega. Allavega. Sætur. Sætur. Jafnvel. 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 Geva. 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 Fylgja. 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 Veltu. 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 Veltu.
Sigurvegari. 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 Þakka. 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 Haf. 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 Endurheimta. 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 Fá. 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 Þreyttur. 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 Jafnvel. Jafnvel. Gefa. Gefa. Fylgja. Fylgja. Veltu. Veltu. Sigurvegari. Sigurvegari. Þakka. Þakka. Haf. Haf. Endurheimta. Endurheimta. Fá. Fá. Þreyttur. Þreyttur. Slys. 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 Ennþá. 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 Skál. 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 Orsök. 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 Tilhera. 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 Verkfall. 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 Kóróna. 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 Kónguló. Kónguló. Kónguló.
Konguló. Mikill. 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 Ótti. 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 Slys. Slys. Ennþá. Ennþá. Skál. Skál. Orsök. Orsök. Tilhera. Tilhera. Verkfall. Verkfall. Kóróna. Kóróna. Könguló. Könguló. Mikill. Mikill. Ótti. Ótti. Örlítið. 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 Alveg. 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 Súkkulaði. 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 Sjúkrahús. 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 Grínisti. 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 Erlendum. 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 Um. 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 Saga. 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 Annar. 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 Kínverska. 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 Örlítið. Örlítið. Alveg. Alveg. Súkkulaði. Súkkulaði.
Sjúkrahús. Sjúkrahús. Grínisti. Grínisti. Erlendum. Erlendum. Saga. Saga. Annar. Annar. Kínverska. Kínverska. Tegund. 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 Undarlegt. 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 Mæta. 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 Venjulega. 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 Einmana. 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 Áhugamál. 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 Markmið. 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 Hljóður. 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 Greiða. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Tegund. Tegund. Undarlegt. Undarlegt. Mæta. Mæta. Venjulega. Venjulega. Einmana. Einmana. Áhugamál. Áhugamál. Markmið. Markmið. Hljóður. Hljóður. Greiða. Greiða. Hvers vegna? Hvers vegna? Hreyfing.
Hreyfing. Hreyfing. Hreyfing. Áhugavert. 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 Nothæft. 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 Tannpína. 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 Fyrirgefningu. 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 Vinsæll. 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 Vilt. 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 Hamar. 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 Eyða. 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 Franska. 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 Hreyfing. Hreyfing. Áhugavert. Áhugavert. Nothæft. Nothæft. Tannpína. Tannpína. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Vinsæll. Vinsæll. Vilt. Vilt. Hamar. Hamar. Eyða. Eyða. Franska. Franska. Sammála. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Aftur. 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 Tungu. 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 Tungu.
Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Gott. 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 Bara. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Saltur. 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 Ellefta. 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 Sammála. Sammála. Í gegnum. Í gegnum. Aftur. Aftur. Tungu. Tungu. Á meðan. Á meðan. Gott. Gott. Bara. Bara. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Saltur. Saltur. Ellefta. Ellefta. Kvarta. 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 Japanska. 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 Fjársjóður. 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 Hefðbundin. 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 Olja. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Ræðu. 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 Hver. Hver. Hver.
Hver. Mars. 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 Einhver. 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 Kvarta. Kvarta. Japanska. Japanska. Fjársjóður. Fjársjóður. Hefðbundin. Hefðbundin. Olja. Olja. Æfa sig. Æfa sig. Ræðu. Ræðu. Hver. Hver. Mars. Mars. Einhver. Einhver. Vaxa. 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 Alvöru. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Lif. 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 Deila. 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 Vet. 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 Mæla. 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 Fagna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Má. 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 Vaxa. Vaxa. Alvöru. Alvöru. Enka aðila. Enka aðila.
Leif. Leif. Deila. Deila. Veit. Veit. Mæla. Mæla. Fagna. Fagna. Í uppnámi. Í uppnámi. Má. Má.